Ascolta nonna, tu sei stata anche priorissa, ci vuoi spiegare un po' cosa vuol dire, come si diventa? E si diventa, vuol dire, poita ca prima andant cuncodrant santus e po is cosas, siat po is processionis o po ita, fiant is priorissas, incumentzant de, po ddi nai, primu circant, depiat abarrai tres annus Circant unu annu fadiat sa priorissedda, sa segundu priorissa e poi s'annu, su terzu annu fadiat sa priorissa maggiori, chi circant sempri bessiri su sempri in contattu cun su predi chi ddis fadiat chi fut genti de essi genti bona, poita ca 'oliant insoma genti praticanti e genti insoma Onestus, poita cumenti a cuddu no depeus giudicai a nemus, però cumenti a cuddu. E c'era una cerimonia per diventare priorissas? Sa cerimonia si fadiat sempri po Santa Maria Candelas. Cosa si faceva? Andant a cresia, prima, innantis si preparant sa sa santa, no dda bistiant su bistiri bellu, Bestiat su velu, poi ddi poniant sa sa manu chi portat sa po portai su bambineddu, su propriu cuncodrau, e a s'atera manu ddi poniant sa candela, unu frocu chi fut bellu mannu e sa rosaria prata puru portat, chi nc'est me innoi portat una bella medallia Duas medallias funt e in mesu in capu portat sa gruxi. No ddu sciu chi dda stait E biu. poi come si faceva la cerimonia? Cioè cosa si faceva quel giorno? Po s'incontru? Santa Maria Candebas. Ah, po Santa Maria Candebas si sa dì cosa sua a si andat po nai fadiant sa missa e s'ora chi fadiat sa benedizioni de sa cera Sa priorissa, is priorissas andant a ddis donai sa candela cun su standartu e poi dopu chi ddis donant sa candela allumiant sa candela de sa Madonna. E da quel momento erano priorissas? Eh, priorissas, tenant sempri po andai a. E uscivano poi a fare anche la benedizione Poi fadiant su giru in cresia, in pratza 'e cresia, cun sa Madonna cun sa candela alluta, cun is e bessiant is croparas e totu s'aturu puru, là, a fai su giru in pratza 'e cresia. Torrant sa santa a cresia, nci torrant a acomodai su standartu e e poi si fadiat sa missa. Si faceva anche, si facevano anche delle questue legate a Santa Maria Candebas, c'era anche sa Xica 'e sa Canò. Eja. E come. Sa Xica 'e sa Canò fut in su mesi 'e settembre, chi si preparat unu bellu cestinu cun totu is froris de Casteddu, naraus, a primu custus froris chi bitiant aici, ddi nant froris de Casteddu, cumenti istofa, cosa aici E poi si cuncodrat cun sa prateria, siat sa su cofinu de sa Madonna de de Santa Maria Candebas puru eh, chi ddi portat sa sa priorissa maggiori po preparai su cofinu cun is piccionis, poita ca est segnu is tortorellas, però chi no agatant tortorellas donant tantu duas colombas E si preparat su cofineddu totu cun is froris beni e sa e totu cun custa prateria si narat, custu cadenatzu de prata, totu beni postus totu a filas a filas aici. E e po sa Xica 'e sa Canò su propriu, sa Xica 'e sa Canò si preparat su cofinu totu beni cuncodrau cun is froris e e sa sempri cudda prateria giru giru Sa sa corona si poniat a mesu e chi donat dinai dd'etat sa intra sa cono de de sa canò. A chi no podiat donai dinai, chi teniat trigu, teniat su chi teniant, unu pratu de cixiri, unu pratu de su chi podiant donai, però no dda negat nemus sa limosina. Fut una limosina, naraus, tantu de sa po sa questia, là. E donant, bessiant is cruparas, portant is bertulas. E unu de is prus paras totu portàt sa sega, no. E dicevano qualcosa nelle case o qualche No, sa preghiera? nora s'abisitat, beh benida siat.